Tallinn jätkab ka tänavu spordi toetamist. Selleks eraldati spordiklubidele ja koolidele ligi 7 miljonit eurot toetust. Sel aastal toetab linn kokku 168 spordiorganisatsiooni 6,94 miljoni euroga. Toetussumma sõltub harrastaja vanusest ning ulatub 184 kuni 299 euroni ühe harrastaja kohta. 7-10-aastase harrastaja toetussumma on kõige väiksem. Kõige suurem on see 16-19-aastastel.